ta ni nhlokomhaka leyi namuntlha hi nga ta vulavulaka ha yona leyi yi vulaka leswi, Qual é o destino da sua caminhada? A nhlokomhaka leyi hi la ku vulavulaka hi xini xikongometo kumbe hi xini xikongomo xa mafambelo ya wena. A nhlokomhaka leyi hi nga ya hi ya yi kuma loko ho dyondza le ka buku la Provérbios 14 u ya dyondza versículo 12 yi vulisaka xileswi, Ndlela yi kona leyi vonekaka eka munhu ingi yi lulamile, kasi makumu ya yona ma yisa eku feni. Ntamu nhlokomhaka leyi yi vitisa leswaku va hi xini xikongomo xa ndlela ya wena? Hmm? Tindlela ti kona leti munhu a ti tekaka, a fambaka ha tona, na kongoma, na a ti vona swange ti lulamile, swange ti ta mu pfuna, kambe ku tala ka tindlela leti munhu a ti tekaka ti mu yisa ku feni. A ya wena ndlela, a ku famba ka wena, u yi ku kongomisa kwini? Haleluya! Kutani hi lava ku vulavula ngopfu hi la. Loko hi vulavula hi ku teka ndlela, hi lava ku vulavula hi ku fana ni leswi swi nga yendliwa aminkameni ya loko Vaisrayelita va li kona va li xibalwini kumbe va li vubochweni, va li kona hi masiku ya ku leha na va li kona eGibita. Va tirha, va tirha, va xaniseka, he, va xaniseka, va xanisiwa. Kutani ku ya ku ya fika a nkarhi lowu swi nga boha ku va va teka mugwanyo kumbe ndlela ya ku va va humesiwa va famba ku kongoma Kanana. Hi ta vulavulanyana hi loko hi ya dyondza lomu ka Êxodo 20 versículo 12 na 13. A versículo 12 na 13 a ku, Hi mina Hosi Xikwembu xa wena lexi ku humeseke etikweni la Egipta ni le ni le vuhlongeni bya kona. U nga tshuki u gandzela swikwembu swin'wana, kambe gandzela mina ntsena. Haleluya! Leswi a ku li ndlela, a ku li masungulo, a ku li ndlela ya ku humesa, ya ku va ku ta tekiwa ndlela, leswaku ku ta tekiwa mugwanyu. Yehovha Xikwembu a hlamusela ha yexe, Hi mina Yehovha Xikwembu xa wena, ndzi nga ku humesa tikweni la Egipta, ndzi nga ku susa vukhumbini lebyi nga ka byona. U nga tshuki u va ni swikwembu swin'wana emahlweni ka mina, gandzela ku ri mina ntsena. Voko ra Yehovha Xikwembu, vuqovo, xona Xikwembu vuqovo, a xi rhumanga munhu, xi yo tirhisa voko ra xona xi ya humesa vana va Israele Gibita, xi va tekisa mugwanyo wa ku kongoma ku ya Kanana, ndhawu leyi ya xitshembiso, ndhawu leyinene. Va teka ndlela, va sungula ku kongoma, va famba, va famba, va ya va ya fika mpfhukeni. Loko va ya va ya fika mananga, va sungula ku nguranguruteka. So hikuva va twa nyana ndlala, hikuva va kumana na swikarhato-karhato. Leswi ni lava ku ku hlamusela leswaku endzeni ka ku famba ndlela leyi u nga yi teka, yi nga va yinene, yi nga va yo kala yi nga yinene, sempre tindlela ti na swigodo, ti na swikarhato. A wu nga ta famba swo descida, u ta kumana na subida, u ta kumana na makurva. Kutani ku la ku va u enfrentara hinkwaswo leswi u hlangavetanaka na swona. Kutani loko va fika mananga, va sungula ku va va nguranguruteka, va vulavulela Moxe, va sungula ku n'wi byela hi ta ndlala leyi a va ri nayo, va sungula ku vulavula leswaku a swi sasekile mi hi tshikile ko hala Gibita, mi yo rhandza ku hi humesa ku va hi ta ta fela lomu amananga. A lexi xi nga va yendla Vaisrayelita va vulavulela loko va li Gibita, xivangelo xa kona hi leswaku va a va nga hundzukanga. Haleluya! A va nga hundzukanga. A va yo humesiwa. Hambiloko va kombiwile mahlori, va yendleliwile swihi na swini, Xikwembu loko xi va fambisa ndleleni, xi va fambisa xi va sirhelelile. Loko ku li na mumu, a xi va vekela papa la ndzuti. Loko ku li na. A xinyama a xi va vekela a livoningo, kambe a vo swi vona leswi swi yendleka, va famba va famba, kambe xa ku twisiseka lexi xi nga li kona, a va nga hundzukanga, a va nga hundzukanga, a vo vona mahlori ntsena ma yendlekaleka. Kutani va famba, va famba. Munhu loko hambi loko a ngo va a yo pfumela, hambi loko u ngo mu vona inge wa khongela, inge a ya kerekeni, a endla leswiya ni leswiya, u mu vona a gengiriseka, loko a nga pfumelanga, a nga hundzukanga, a ta karhata munhu yelweyo, a ta karhateka. A ta fana ni Vaisrayelita va nga te loko va hlangananyana ni xigodo va sungula ku tsundzuka ndzhaku, hikusa a ku na ku hundzuka le ka vona. Va ha saleliwile miehleketo ya vona, wo va vona swa nge u na vona la, wo va vona nge va hundzukile u famba na vona, manjhe hi ntiyiso miehleketo ya ha salile hala ndzhaku. A Vaisrayelita va kombiwile mahlolwana, va endleriwa swilo na swini swa ku saseka, manjhe hikuva a nga hundzukanga munhu lweyo, a miehleketo a ya ha salile Gibita. Pequena coisa a tsundzuka Gibita ku tlhelela kona. He, a miehleketo ya vona, a vutomi bya vona, a mahanyelo ya vona a ma va womelelile ka swilo swa le ndzhaku. He, a va li ni makoko lawa ma lava xipfuno ku haliwa. Munhu loko a nga hundzukanga, a nga se hundzuka ka Kreste, hambi loko wo n'wi vona ku famba na yena, a u nga pfumele, u nga se tsutsumeka ku ha ja lweyi hi ka kunene se a kona mfun'weni wa matilo, hikusa miehleketo na vutomi bya yena swa ha namarhelile Gibita lomu a nga humesiwa khona. Haleluya! Kutani loko u ya u ya dyondza a Rito la Xikwembu, u nga ya u ya li kuma lani ka buku la Atos dos Apóstolos, ka Mintirho ya Vapostolo, dyondza lomu ka kapitulo 4, versículo 12. Hi ya dyondza lomu ka versículo 12, yi le, Kutani ku ponisiwa a ku kumeki eka munhu mun'wana, hikuva vanhu a va nyikiwanga vito rin'wana laha misaveni handle ka vito ra Yesu leri hi fanelaka ku ponisiwa ha rona. A munhu ku va a kunsigira a ku va loko u famba na yena kumbe loko a famba ndleleni a tikomba leswaku va haka kunene munhu loyi se a nga ha yi na makoko, swi fanela ku va a pfumela, a cinca miehleketo ya yena, a nghena ka vito leli i nga vito lelin'we leli hi nga nyikiwa lona. A ku na vito lin'wana leli a nga nyikiwa munhu la misaveni. A ku na vito lin'wana leli hina vanhu hi fanelaka ku ya ka lona. A ku va hi kombisa ku hundzuka, hi kombisa ku va a hi humile, u famba ka ndlela leyinene, swi lava u pfumela ka vito leli. Hikusa vito leri hi lona leli hi nga nyikiwaka lona, hi lona leli nga na ku ponisa. Loko u ya ka lona vito leri, u ta kuma ku pona. Por isso, loko u nga dyondza lomu ka João 14:6, yi vula leswaku va yena Yesu a li, Hi mina ndlela ni ntiyiso na vutomi. A ku na ndlela yin'wana leyi u nga fambaka ka yona, a ku na ndlela yin'wana leyi nga ku endlaka u ya kuma vutomi. Ha tsundzuka loko ha vulavula eku sunguleni, hi vulavula hi nhloko-mhaka leyi nge, E Qual é o destino da sua caminhada? Ya dyondza lomu ka Provérbio 14, versículo 12, yi hi kombisa leswaku ku na tindlela leti vanhu va fambaka ha tona, kambe makumu ya tona i rifo. Yesu a kombisa la, a li, Hi mina, hi yena ndlela ni ntiyiso ni vutomi. Hi ngo kuma ku famba ndlela leyinene loko hi ya ka mani? Hi ya ka Yesu, hi ya pfumela yena. Loko hi ya ka Yesu, hi ya namarhela yena. Loko hi pfumela, hi teka Yesu hi mu veka vuton'wini bya hina, hi teka Yesu hi mu brasara. Xitsongo na xitsongo lexi hi fanelaka ku xi endla, hi namarhela le ka Yesu. Hi. Hi namarhela le ka Yesu. Ndzeni ka ku famba ka hina loko hi pfumeleli Yesu, ku na swiharanganya leswi nga yaka swi ya hi swi ya hi humelela. Swa nge hi leswi ni nga swi endla, swi nga swi vula loko ka ha sungula ku va ku humesiwa Vaisrayele la Gibita. Va kumanile na swiharanganya. Vuton'wi lebya hina vanhu, loko u nga ya dyondza lomu ka Primeiros de Timóteo 4 versículo 7, yi vulavula leswaku va ku lava ku va u tiva ku yala mintsheketo ya swikoxana kumbe ya vakulu va vanhu, hileswaku va durante ka ku famba ku nga humelela tindota na masungukati lawa ma taka ma ta ku kombisa leswaku nada leswi n'wananga leswi a hi swona, a wu fanela ku endla leswi. Ma hi swona leswi u kombisiwaka swona, hileswaku va u huma le ka Kreste, ku lava u tivonela ka swoleswo. He? Ku lava u tivonela. Ku lava u tiva ku va u swi tsutsuma. Swi endlekile leswo, swi endleka hi makhambi yo tala, a ku tala ka vanhu va huma le ka Kreste va ya endla swilo swa ku kala swi nga pfuni nchumu, hikuva va twa swi byeletela swa vanhu van'wana lava va va hloniphaka ngopfu, lava va va nyikaka lisima, kutani va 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 huma. Va tshika Kreste ku namarhela yena, va ya sungula ku endla leswiya ni leswiya a swa ku kala swi nga pfuni nchumu. Samuwele, lweyi wa ku maha Sawule swi mu yendlekelile. Loko u ya dyondza ka Primeiro de Samuel 15, versículo 18 ati 20, swi mu yendlekelile leswo. A ta na kombisa loko Sawule a sungula ku hundzuka mfun'wini wa yena, a dlayela tinyanga hinkwato, a heti helisa tinyanga hinkwato, a ku, A ti faneli, ku fanele ku va ku dzunisiwa Xikwembu. Mas Sawule ku famba ka minkama, a yile a ya twisisa leswaku va loko Xikwembu siku ra lin'wana la masiku xi mu rhuma, famba u ya helisa Vaamaleki, vabihi lavaya hinkwawo lavaya. Loko a ya fika leniya, a tshika ku yendla leswi swi nga ringana ku va a ya swi yendla ingaku ya helisa Vaamaleke. A sungula ku ya khoma Agaga hosi ya kona, a teka ni swilo, tingwavila ni maworhu, se a teka ni tihomu ta ku nona, a endla a huma ka leswiya. Ku tala ka minkama, hambi loko hi humesiwile Gibita, loko kunene hi nga pfumeli 100% ka Yesu i nga yena ndlela na ntiyiso, Swi ta hi karhatela ku va hi famba ka ndlela leyi. Hambi loko futsi u nga va u pfumelile, u nga konti leswaku hayi se ka wena swi tshamisekile. A swi tshamisekanga, wa ha ta kumana na swikarhato. Filipense loko a hlamusela lomu ka Filipense 3 versículo 13 14, a hlamusela Ben, mupostolo Pawulo a kombisa leswaku mina a ndzi vuli leswaku se ndzi kumile a vutomi, ndza ha li nayo matimba ya ku lwa, ku tsutsuma ku ya mahlweni ndzi fularhela leswa le ndzhaku. Haleluya! Swa laveka vamakwerhu swa ku loko hi li ntirhweni lowu, loko hi li ndzeni ka ku pfumela, a swi haranganya hi ta hlangavetana na swona. A miehleketo ya ku lwela ku ku jikisa ma ta nghena vuton'wini bya wena. Hambi ka li munhu hi miehleketo ya wena, he Sathana a nga endla a ku hlohlotela, a ku komba leswiya na leswiya, a ku komba leswiya ni leswiya, swi ku endlaka u huma. Sawule lweyi hi vulavulaka hi yena, a humile ndleleni ya Xikwembu hi vugamu, a yile ku loveni, a yile ku feni, he. A Rito la Xikwembu loko u ya li kuma ka Matewu 10 versículo 28 li kombisa ben leswaku va swi sasekile ku va ku chava lweyi a nga na matimba ya ku helisa miri a tlhela a ku yisa tiheleni. Hi leswaku va swi sasekile ku va hi hlonipha Yesu Kreste, hi yendla ku rhandza ka Yesu Kreste ku hambana ni ku yendla ku rhandza ka munhu, hikusa ku rhandza ka munhu a nga ta swi kota ku ku nyika vutomi lebyi byi nga heliki. Kasi Yesu Kreste, loko u nga mu twisisi, a nga swi kota ku va u hela wena miri wa wena a tlhela a ku tshika u ya tiheleni. Kutani swi nga hi pfuna ku va hi tshama hi namarela le ka Kreste Yesu, hi tshama ka Kreste Yesu. He? Hi tshama ka Kreste Yesu. A rito la Xikwembu loko hi li twa, i va rito leli minkarhi yo tala li hi pfuxaka. Ku fana ni rito leli ndzi li vulavulaka, a li pfuxe miehleketo ya wena, li pfuxa mapfalo ya wena. A wanuna lweyi Felix minkarhini ya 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 vaapostolo Pawulo, Felix loko a li wanunanyana kumbe a li wanuna lweyi a li hosana, siku lin'wani hikuva a rhandza male a yela Pawulo na khotsiwile, hi a sungula ku mu vita, a la ku mu byeletela swilo na a konta swaku ha a ta ndzi xava hi male. Manjhe loko Pawulo a sungula ku mu byela hi ta ku Mfumo wa matilo, a mu byela hi xiyimo xa ku va a tiva ku tikhoma, a landza ku lulama, Felix a biwile lipfalo. Hi a biwa lipfalo, a li, Wena Pawulo, e podo famba, hi siku lin'wana loko ni ta va ndzi ku lava, ndzi ta ku vita. A rito leri la Xikwembu. Li hi pfuna ngopfu leswaku va a ku va hi famba ndleleni leyinene hi fanele ku va loko hi litwa li va leli hi khumbaka miehleketo ya hina, li hi khumba mapfalo, hi cinca, hi tshika leswiya. Felix a yo swi tshika leswi a nga ri na xikongomelo na xona. Famba u ya dyondza khwatsi lomu ka Atos dos Apóstolos 24 versículo 25, u ta kuma leswi Felix a nga vulavurisa swona loko a twa leswi Pawulo a nga n'wi byela swona. Kutani loko ndzi ya ku heteleleni ka nxumayelo leyi, ndzi ta ya ndzi ya dyondza de novamente lomu ka Primeiro ka Tihosi ta ku Sungula. A hi pfuleni Mabibele ya hina hi ta dyondza lomu ka Tihosi ta ku Sungula. Hi ta dyondza lomu ka kapitulo 18. Hi twa swa ku yi yini Tihosi ta ku Sungula 18. Hi ta dyondza a versículo capítulo 18, Tihosi ta ku Sungula, hi ya dyondza versículo 21. Loko Elias a ta va a ponile kumbe loko ku ta va ku va ni xidzedze xo karhi lexi nga lava ku va ku helisiwa vanhu vo tala, kutani na yena a va a pona, leswi a vulavulisaka swona ka ndzhuna liya. Hi la ku twa lani loko hi dyondza la ka Primeiro de Reis 18 versículo 21. 21 a li loko hi mu kumile. Hiloko Eliyasi a ta eka ntshungu hinkwawo a ta ku, Xana mi ta khwita hi milenge mimbirhi ku fika rini? Loko Xikwembu xi ri Xikwembu hakakunene, Loko Hosi Xikwembu xi ri Xikwembu hakakunene, tirhelani xona. Kambe loko Bahali a ri Xikwembu, tirhelani yena. Kambe a nga hlamuriwanga hi munhu. Leswi hi leswaku va Elias a kombisa le ka hina a ku va hi langusa ndlela leyi hi fanelaka ku famba ka yona, leyi nga ta hi endla hi nghena vuton'wini. A Proverbio 14 a hlamuseli ben, ku ni tindlela, ku ni ndlela leyi munhu a nga ku loko a yi langusa a yi vona swa nge i ndlela, hikusa yi ni swilo swa ku navetisa, hi para ku woswa para yena swa n'wi wolovela, hi para ku endla vubihi para yena swa n'wi wolovela, a ku endla leswiya na leswiya ni swa n'wi wolovela, kambe ku ndlela yoleyo hi wugamu yi n'wi yisa ku feni. Kambe hi lani hi kombisiwa la ka tihosi timbirhi leswaku u ta khwita hi milenge yimbirhi ku fika kwini. Hikusa u ta ya u ya woswa namuntlha, na vuya mundzuku, a Hosi, ndzi rivalele, ndzi kombela rivalelo ka leswiya ndzi nga swi endla. Mundzuku u tlhela u ya endla leswiya swa ku biha, na vuya, a Hosi, ndzi rivalele. Wo khwita hi milenge yimbirhi, mi ta khwita ku fika kwini? Maendlelo wolawo ma ta mi yisa kwini? Mi ta gamisa ku yini hi mahanyelo wolawo? Leswi i ndlela ya ku va swi ta ku teka u ya ku feni, u ya ku loveni ka magamu. He? A swi hi pfuni nchumu. Lexi fanelaka ku va u xi vona ni ku xi tiva i ku loko Jehovha kumbe Hosi ya hina Yesu Kreste i li Xikwembu xa wena hekakunene, tirhela xona. Kambe loko i li ku va wena u preferira swikwembu leswiya swa Bahali, naswona tirhela swona. Lani ndlela i timbirhi, i ku fanele u hlawula yin'we leyi ya nga bon. Loko u lava ku hanya hi manyala, loko u lava ku hanya hi swilo swa ku kala swi nga pfuni nchumu, okay, tshama ka swona leswi swa ku kala swi nga pfuni nchumu, yendla swilo swa ku kala swi nga pfuni nchumu, he. Kambe loko u lava ku landza Yesu, loyi a nga te, Hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi, cinca, huma, he, susa makoko lawayani u nga suka na wo Gibita, hala makoko ma tshika lama nga namarhela miehleketweni ya wena, u huma ka swona hinkwaswo leswiya, u tirhela Kreste Yesu, u endla ku rhandza ka Xikwembu, swi ta ku teka u ya kwini? Evuton'wini lebyi byi nga heliki. He? Teka u se swi vona khwatsi leswi ni vulavulaka ha swona, swa ku vutomi lebyi nga heliki byi na lisima ku fika kwini. Inge u nga tshami u swi imagina Rabin, a ku va u tirha ku hanya, u hanya, u hanya u fi, wo hanya, wo hanya, nambi loko u fa to swoswi. Yesu Kreste a hlamuserise hi swoswo, Lweyi a pfumelaka ka mina, hambi loko a fa ta va na vutomi lebyi byi nga heliki. Hikusa ka yena a nga fi, wo endla yini? Wo etlela. Loko u ba nkama, a ba mhalamhala a to ku pfuxa u hanya, u tlhela ku tlakusa ya ku veka empfhukeni hi xipimo xa Setiyani, ku helisiwa vamatiyalisi hinkwawo ni hinkwawo lava va endlaka swo biha misaveni va helisiwa va ku ji, a gama a tlhela a ku vuyisa, u ta hanya, u hanya hilaha ku nga heliki, u hanya u tama ku dla, u kuluka, u saseka, u va wanuna wa ku tiya ni wansati. Wa ku kala a nga gugi, ne tingonya u nga ha humi, a ku kala ni nxenga ni wawutsongo u nga ha ta huma. U to hanya u li xijahana xa kahle, xa matimba, hikusa u endlile yini? U tiperapararile, u langile ndlela leyinene. Ka ha li swoswi leswi, u langa ndlela leyinene leyi yisaka vuton'wini lebyi nga heliki. Kambe loko u nga tilanguseli makwerhu ka ha li swoswi, u lulamisa ndlela ya wena, he, u vonisisa ndlela ya wena, u kheta ndlela ya wena, ha, na ku byela leswaku va hi makumu u ya ku loveni. A ndzi rhandza leswaku va a rito leli loko inge li fika ha hombe miehleketweni ya hina, inge a Hosi.